Президентский канал чу. Исмаил. А? Оцу хьуна юхаваьллачун цӀе хӀун ю? Руслан. Руслан. Вац, вац. Давай. Ой, махкой. Вай, нижла ду. ДӀатӀеяьвиг Халид ву. Со дахаш ма де, цхьаъ далечу стаг ара доли вай доги. Давай, ара до. Не, хӀора, дика хилац, цхьа дуьжу ара дойтуш. Ламаш со хо да. А, телефон туш ву? А, дӀа ца уьш. А, телефон туш, ца уьш. Да, да. Телефон туш. Хьажал, лаха меттиг ду вай. Хок. Хай, хай, хай. Хай, он, бабу мутар дели. Хьажа, хай, вот, хай, хай. Халид. Оча. О, Халид. Со смена хӀун деш ву дийцахь суна? Гудургаш тӀу бууш вижна Ӏаш ву. О. ХӀун юуш ву? Гудургаш тӀу. Ойский район, село Ляхлали, улица Къахкъи, Кудайбергиев Курмангельдин. Полный адрес. Дузу? Дедушка Мороз. Кесталли шу? Аввала, мичахь хӀума чайна, йо? А, Дед Мороз! ХӀума чайна ву чо?